Alaman at tumanenti may sapaya parodi ni Mr. Alex. Ipaimigray ti amin na kapadami nga Ilocano. Amok nga isot paggugusto, ta isot sapsapulay matanayo, agkakamaka ta nang isubo, no isot tin kamasangon. Ikidem mo pa'y timang nanang, nagimasin isulat ibagbagan, awan pulos iti masaya, tauray ramay mo ket dil patam. Uray mamitlo kay diako, nukid dawe, ket ipaay ko, jak maumang agbaybayo, itinubya na pag-aayat mo, tigap mo tiyak kakamakan, numangan ka itilinubyan, di mo payen kayat yak paraman, ti kayat mo amin ket bukbukudan. Daytoy ako, the singing professor iti Mexico, ni Mr. Alexander Barot. Nalay nga sumalan, nalay nga kumansyon. Anya pa, iti birukin nyo kadayta. Napya kuma, no amom abugwan, alsungan na ulit ken nalawan, lebled na ketingget piket nan, mabangles pa'y ket biti angot na. Alawan na lawat ken nalukme, punasaman ketingget piket, nalpasamon di kapay may dalimanek, imas linupyan si kantay nagrenek. Uray mamitlo pa'y biyak ko, nukid dawe, ket ipaay ko, jak maumang agbaybayo, itinubya na pag-ayat mo, tigap mo tiyak kakamakan, numangan ka itilinubyan, di mo payen kayat yak paraman, ti kayat mo amin ket bukbukudan. Uray mamitlo pa'y biyak ko, nukid dawe, ket ipaay ko, jak maumang agbaybayo, itinubya na pag-aayat mo, tigap mo tiyak kakamakan, numangan ka itilinubyan, di mo payen kayat at paraman, ti kayat mo amin ket bukbukudan. Tagyaman ak unay-unay, Mr. Alex. Tipilatgam, tigitoy kindaw ko. Saludo